De Bootschoft fa vondoag es wada aun Veseenunk. Latsten Sindach sagen wie, woo wie sellen seenen, daut wie veseent sent met Gott. Derch Jesus Christus ha wie Veseenunk met Jesus, met Gott. Onse Sind, dee steit em Stich. Onse Sind es daut, waut em Stich stonen deit, daut mott äwa de Sied jebrocht, soo daut wie doa wada de Jemeenschoft han met Gott, to waut Gott je ons jemoakt haft. Un wie sent en 2. Korinta Kapitel 5, 18 bat 21. Daut sent de Varschen, waut wie derchgonen. Un ekj well dee fa ons vondoag wada läsen. Daut sajcht soo dit: Dit kjemt aula von Gott, dee ons derch Christus met sikj selfst veseent haft. Hee haft ons de Oppgow jejäft, Menschen von Gott sien Aunjeboot auntoräden, met am veseent to woaren. Daut es, Gott wia en Christus un hee veseend de Welt met sikj selfst. Hee vejeef de Menschen äare Sind un hilt an dee nich mea väa. Un hee haft ons de Bootschoft von dise Veseenunk aunvetrut. Doawäajen sent wie nu Christus siene Veträda fa dise Bootschoft. Soo aus wan Gott selfst junt derch ons aunräden wudd. Soo pracha wie junt en Christus siene Städ. Lot junt met Gott veseenen. Gott muak dän, dee von kjeene Sind wist, en onse Städ to Sind, daut wie derch am fa Gott jerajcht worden, soo aus daut fa am jellen deit. Latsten Sindach sagen wie een kjlien bät, woo wie sellen ons oppmoaken met Gott. Wie woaren oppjemoakt un Gott jeft ons eene niee Jeburt. Un vondoag woa wie seenen, waut fa een Unjascheet moakt daut dan en de Jemeenschoft, waut wie met aundre Menschen han. Soo, hee sajcht hia, wie sellen veseent woaren. Soo, waut es eene Veseenunk, ooda waut meent daut, daut wie veseent sent? Daut meent, daut eene Jemeenschoft, daut haft to doonen met Jemeenschoft en de Bibel. Daut waut twee es, ooda daut waut wiet uteneen es, woat toopjebrocht, ooda vollbrocht, ooda oppjefikst, daut daut wada foadich es. Een Biespel es, wan wie seenen eene Ehe, es doa een Ehebruch. Un daut woat twee. Un de Lied, dee han tweschen sikj, dise groote Sind, waut tweschen an es. Un nu, soo to sajen, es daut Jemeenschoft twee. Wan see wudden sikj veseenen, daut mott ieescht daut Sind, waut tweschen an es, daut mott vejäft, daut mott wajchjebrocht. Un dan kjemt de Lied wada toop un daut Jemeenschoft woat wada foadich jemoakt un daut woat veseent. Daut waut twee es, woat wada oppjefikst. Wie seenen hia en dise Varschen, daut onse Jemeenschoft met Gott es twee. Wie sent Sinda. Doa es waut tweschen ons un Gott steit. Daut es onse Sind. Soo, waut sajcht hee hia, woat passieren, daut dise Veseenunk passieren deit? Hee sajcht, daut hee vejeft de Menschen äare Sinden un helt an dee nich mea väa. Un hee haft ons de Bootschoft von dise Veseenunk aunvetrut. Soo, de ieeschte Poat von de Veseenunk es, daut de Sind, waut de Jemeenschoft twee moaken deit, daut mott vejäft. Doa es eene Sind, waut tweschen stonen deit. Un de Sind, dee moakt emma eene Waunt. Eene Sind, dee vetrant emma eene Jemeenschoft. Un de Sind es eene stoakje Waunt. Onen daut et waut stoakja es aus de Waunt, steit de Waunt doa emma em Stich. De Jemeenschoft es nich mäajlich. Soo es et uk met ons un Gott. De Sind, dee es de Waunt, dee steit em Stich. Daut es nich mäajlich, daut de Jemeenschoft fein es. Oba wiels Jesus Christus de Pries jetolt haft aum Kjriez fa onse Sind, woat de Waunt doljeräten. Dee woat doljeräten. Un dee es nu em Stich. Dee es nu wajch. Un nu sajcht hee, wiels dit passieet haft en ons Läwen, nu haft hee ons dit aunvetrut, dise Bootschoft. Daut es, waut wie vondoag wellen äwa räden. Waut meent daut, daut wie dise Bootschoft metdeelen doonen un dise Bootschoft utläwen doonen? Ekj jleew, de jratste Wajch, woo wie dit utläwen doonen, es daut wie veseent sent met aundre Menschen. Daut es onmäajlich, daut wie sajen, Gott haft ons veseent, oba wie wellen nich ons veseenen met aundre. Krakjt soo aus Jesus sajcht, wäa eenen aundren nich well vejäwen, dee es de Vejäwunk von mie nich goot. Un daut, wie wudden doa väl kjennen äwa sajen, oba ekj wudd uk sajen, de Bibel lieet, daut wan wie wellen veseent sennen met Gott, daut es vebungen met woo wie veseent sent met aundre. Wan wie sajen, wie wellen Jesus Christus siene Veseenunk aunnämen, oba sent nich wellich, om ons met aundre veseenen, wie brinjen Schaund to Gott sien Evangelium. Veseenen met aundre es schwoa. Daut es nich leicht. Daut fält väl Oabeit. Oba dit es woo wie dise Bootschoft utläwen doonen. Soo, waut es de Unjagrunt von dise Veseenunk? De Unjagrunt von dise Veseenunk es waut Jesus jedonen haft fa ons. Hee es ons Väabilt. Wan wie aundre äare Sinden vejäwen doonen, Jesus Christus haft ons een Väabilt jejäft. Hee haft onse Sinden vejäft, un wiels hee onse Sinden vejäft haft, nu sell wie aundre uk äare Sinden vejäwen. Wiels Jesus Christus haft ons veseent met sikj selfst, derch waut Jesus Christus haft jedonen, dan sell wie uk uträkjen no aundre. Un de Bibel deit dise Dinja toopbinjen. Soo aus ekj aul säd, en Matäus Kapitel 5, 23 un 24 sajcht et dit: Wan du nom Altoa jeist, diene Gowen to opfren, un die doa biefelt, daut dien Brooda waut jäajen die haft, dan lot diene Gow doa ver dän Altoa lijen un go un moak ieescht Fräd met dien Brooda. Un dan go un brinj diene Gow. Soo hee sajcht hia, un hee rät no de Juden hia, wan see nom Tempel foaren deeden, un see wullen Gott aunbäden, oba doa wia eene Jemeenschoft, waut twei wia tweschen am un een aundra Brooda, eene aundre Persoon, dan sull hee wachten, bat daut Jemeenschoft veseent wia, daut hee wudd Gott aunbäden. Gott well han, wie sellen daut iernst nämen, woo wie met aundre stonen. Wie sellen nich jlikjjeltich sennen. Soo, ekj wudd vondoag sajen, dise Varsch lieet ons vondoag, wan jie vondoag sent to Kjoakj jekomen un jie hia Bettanis han jäajen eenen aundren, waut hia sitten deit, un een Wajch to sennen, moakt daut ieescht äwarein met de Persoon, ea jie wieda Gott aunbäden doonen. Wie sellen daut iernst nämen. Wie sellen nich jlikjjeltich sennen. Soo, waut sent doa dan foaken waut Dinja, waut tweschen ons sent un Gott? Waut sent dee Dinja? Ekj jleew, fa waut fa ons es onse Ehe nich soo aus dee sull sennen. Wie wonen veleicht toop met ons Partner, oba doa fält eene Veseenunk. Veleicht jie aus Elren, daut Kjint wont noch tus, veleicht es daut Kjint von tus jegonen. Daut Jemeenschoft es twei un doa fält Veseenunk. Veleicht es et tweschen Jeschwista, Jemeenschoft, waut twei es, un doa fält Veseenunk. Veleicht sent doa Frind, waut jie lang jehaut haben. Daut Jemeenschoft es twei un doa fält Veseenunk. Un ekj wudd sajen, veleicht sent doa Menschen en onse Staut, en Leamington, waut dise Veseenunk fälen deit. Gott well han, daut wie Veträda sellen sennen, wie Väabilda sennen von dise Veseenunk. Un wan wie ons veseenen doonen met aundre, dan sent wie een Väabilt fa waut Jesus kaun doonen. Waut Jesus kaun doonen, nich bloos en ons, oba uk en aundre. Soo, waut kjenn wie dan doonen, om veseent sennen met aundre? Waut sent de Staupen, waut wie kjennen doonen? Kolossa Kapitel 3, de 13. Varsch, lieet ons een bät, waut wie sellen doonen. Kolossa Kapitel 3, de 13. Varsch sajcht et dit: Vebrocht eena dän aundren un vejäft junt unjarenaunda, wan wäa eene Kloag jäajen dän aundren haft. Soo aus de Har junt vejäft haft, soo mott jie uk vejäwen. Soo, hia sent twee Dinja hia, waut wichtich sent, toom daut wie veseenen doonen met aundre. Daut ieeschte es, vedroacht eena dän aundren. De Enjelsche deit äwasaten, "Bear with one another." Daut haft een Bilt von, wan een aundra een Fäla haft, wie sellen daut vedroagen. Wie sellen daut nich bloos een Grootet von Kjlienet moaken. Wie sellen jeduldich sennen met eenen aundren. Ekj jleew, dit es wua Veseenunk foaken aunfangen deit. Wie sent foaken en soon Cycle, wie moaken een Grootet von Kjlienet un wie haben ons daut aunjewant. Un daut es onmäajlich, daut wie ons veseenen doonen met aundre, wäajen wie haben emma waut Freschet, waut wie een Grootet von moaken, un dan es daut meist onmäajlich, toom ons oppmoaken met aundre. Wie woaren soo leicht beleidicht. Un ekj saj nich hia, daut doa nich Dinja sent en ons Läwen, waut ons beleidjen doonen. Oba wie motten ons Hoat soo enstalen, daut wie nich äwa jiedet kjlienet Dinkj beleidicht woaren. Wie nich jiedet kjlienet Dinkj iernst nämen doonen. Wie sellen eene Jnod haben, wie sellen eene Jeduld haben fa aundre. Dit meent dan uk, daut wan eene Persoon waut sajen deit un waut deit, wie nämen ons nich foaken fuat väa, daut see doonen daut met een prosten Motiv. Wie sellen derch Jnod vebrocht sennen met aundre. Soo, wan een Mensch waut sajen deit, wuarom es daut, daut wie dan daut fuat soo aunnämen, daut daut Schlajchtet es? Derch Jnod well wie daut leewa aunnämen, daut see waut Goodet meenen doonen met daut. Wie sellen jeduldich sennen met eenen aundren. Wieda, een Mensch vedroagen, soo to sajen, meent daut wie dan nich Menschen bloos to Sied schuwen. Latsten Sindach räd wie een kjlien bät von waut väle nanen Cancel Culture. Wan doa eene Persoon es, waut wie nich soo jlikjen, ooda wie jlikjen nich, waut see jleewen, dan doo wie an von ons Läwen rutschuwen. Wie wellen nuscht to doonen haben met an. Un wieda, wan een Mensch waut deit, waut wie nich jlikjen, dan moak wie äare Stemm, soo, daut waut see sajen, wie wellen daut stell moaken. Wie wellen an daut soo haben, daut see nuscht kjennen sajen. De Bibel lieet ons en väle Städen, daut wie sellen soone, waut nich bie de Woarheit bliewen, wie sellen nich een Poat nämen met soone Persoon. Oba waut ekj beobachten doo, daut de Striederie, waut foaken tweschen Christen es, haft foaken weinich to doonen met waut biblisch Gloowen es. Ekj jleew, wie wudden, wan wie wudden daut unjasieekjen en ons ieejnet Läwen, mieeschte Tiet, wan wie nich stemmen doonen met aundre Persoonen, daut haft to doonen met aundre Dinja. Waut wie aun, wie sajen toom Biespel aun Politics denkjen doonen. Ooda waut wie jlikjen, waut fa eene Sort Äten wie jlikjen, woo wie met Dinja omgonen, woo wie von Dinja räden doonen. Un wie loten de Jemeenschoft scheeden, spoolen, äwa Dinja, waut werkjlich biblisch jesajcht sent nich wichtich. En de latste Joa un een haulf hab ekj foaken jeseenen, woo Menschen sikj loten spoolen äwa de Coronavirus. Jewesse Menschen jleewen, wie sellen dit doonen. Jewesse Menschen sajen, wie sellen sea väasechtich sennen. Un dan woat eene Striederie, un weet jie, en de Bibel rät et nich von Coronavirus. Daut rät von Jesus Christus, daut rät von de Evangelium un daut rät von Veseenunk. Wan wie Christen sent, waut een Grootet moaken von Grootet un Kjlienet moaken von Kjlienet. Wan wie vebrocht sent met eenen aundren. Wan wie jeduldich sent. Wan wie ons nich loten fuat beleidjen äwa jiedet kjlienet Dinkj. Ekj jleew, soo aus ekj aul säd, daut ons Unjagrunt es Jesus Christus. Wan wie wudden ons ieejnet Läwen äwasieekjen, woo väl von ons Läwen wudd wie sajen, wudd Jesus Christus nich met stemmen? Oba doch, Jesus Christus es jeduldich met ons. Un hia es de goode Norecht. De goode Norecht es, daut wiels Jesus Christus jeduldich es met ons, hee haft ons de Krauft jejäft, daut wie de Jnod un Leew haben, daut wie jeduldich kjennen sennen met aundre. Dan daut näakjste Poat, daut tweede Poat es de Vejäwunk. Un hee sajcht: "Un vejäft junt eena dän aundren, wan wäa eene Kloag jäajen dän aundren haft, soo aus de Herr junt vejäft haft, soo mott jie uk vejäwen." Soo, Vejäwunk haft twee Poat. Dee, wäa daut Vejäwunk sieekjen deit, un dee, wäa daut Vejäwunk jäwen deit. Soo hia see wie, wie seenen foaken, un wan de Vesöhnunk fälen deit, foaken es daut beide Persoonen fälen de Vejäwunk, un beide Menschen, Persoonen fälen, daut dee fa de Vejäwunk froagen doonen. Soo, ekj jleew, doa sent foaken, wua wie aunfangen met Vejäwunk froagen. Doa sent foaken twee Dinja, waut ons em Stich stonen doonen, daut wie nich fa de Vejäwunk froagen doonen. Ieeschtlich es de Pracht. Ekj jleew, de Wieed sent werkjlich nich sea schwoa toom utspräakjen, oba dee sent sea schwoa toom sajen. Un daut sent: "Ekj wia oajch, woascht du mie vejäwen?" Ekj jleew, daut ieeschte Poat es daut schwoaste Poat. "Ekj wia oajch." Wie jleichen daut, wan aundre daut sajen doonen. Wie jleichen daut, wan aundre daut sajen un sajen: "Ekj wia oajch, woascht mie daut to goot hoolen?" Oh, daut jeit ons scheen. Oba wan wie mau ons Hoat unjasieekjen un sajen: "Ekj wia oajch", daut es een groota Staup, oba dän tweeden Staup nämen un dän aundren daut sajen: "Ekj wia oajch, woascht du mie daut vejäwen?" Doa es Pracht, waut ons em Stich stonen doonen. Un ekj kjikj hia een bät äwa un ekj kaun seenen, väle von junt kjikjen een bät frintlich. Jie weeten krakjt, von waut ekj räd. Daut es schwoa, de Pracht äwakomen. Un ekj jleew, daut tweede Dinkj es, väle von ons wellen wachten, bat de aundre Persoon woat uk fa Vejäwunk froagen. Wie kjennen seenen, wie haben waut oajch jedonen un wie seenen, ah, de aundre Persoon haft uk waut oajch jedonen. Wie woaren daut bloos utwachten, bat de aundre Persoon uk froagen deit, daut ekj woa am vejäwen. Dan woa ekj uk noch schwind daut bekjanen, waut ekj jedonen hab. Wie woaren nich wachten fa de aundre Persoon. Wie woaren daut, wan wie weeten, wie waut oajch jedonen haben, wan daut, waut wie jedonen haben, em Stich stonen deit tweschen ons un de aundre Persoon, wie woaren daut gonen äwareen moaken. Wie woaren nich wachten. Wiels waut deit de aundre Persoon doa? Dee sett doa uk veleicht un denkjt soo: "Ekj woa daut utwachten, bat de aundre Persoon no mie komen deit un Vejäwunk froagen deit." Wie woaren daut nich utwachten, wie woaren daut, wan wie daut weeten, daut wie daut äwareen moaken kjennen, wie woaren daut doonen. Un dan de tweede Poat es, aundre vejäwen, wan see jäajen ons jesindicht haben. Ekj jleew, dit es foaken leicht, un jewesse Tieden es et sea schwoa. Wäajen de Vejäwunk mott von Hoat sennen. Doa es een sea groota Unjascheet tweschen, ah, daut es nich een grootet, daut es een Doont. Ooda wan de Weedoag deep jeit, daut wie de Persoon vejäwen doonen. Dän Pries, waut wie motten tolen, wiels een aundra jäajen ons jesindicht haft, es foaken sea deep. Un dan krakjt soo een Wajch, un hia es Jesus Christus wada de Väabilt. Jesus Christus haft ons eene deepe Weedoag vejäft. Jesus Christus es volkomen, hee es heilich, un onse Sind jeit am toom Hoat deep. Un Jesus Christus haft ons daut vejäft derch een sea diera Pries. Hee storf opp een Kjriez, soo daut hee kunn ons Sind vejäwen. Soo, wan wie von Vejäwunk froagen doonen, ekj jleew, hia es een Dinkj, waut ekj foaken seenen doo, waut ons sea em Stich es. Wie gonen no eene aundre Persoon un wie froagen an: Hab ekj irjentwaut jedonen, waut die jestat haft? Veleicht, jo, kjemt een Mensch no ons un froacht ons daut. Un dan saj wie: "Oh no, daut es aules okay. Daut es aules okay." Dan jeit de Persoon de Wajch un sajcht: "Oh, daut es goot. Ekj wull daut äwa rein moaken, oba mie sitt soo, daut es aules fein." Nu, no daut, haft daut gaunz veloaren, ons es eene groote Weedoag em Hoat. Dan go wie de Wajch un dan doo wie noch wieda pludren, woo de Mensch ons jestat haft. Un daut saul nich sennen. Wan een Mensch daut well äwa rein moaken met ons, woa wie dee daut vejäwen. Woa wie daut nich bloos unja de Dakj schuwen un bedakjen, daut daut noch wieda kaun sennen. Woa wie daut oppriemen. Woa wie de Vesöhnunk sieekjen. Un wan een Mensch ons froagen deit, daut jeit ons nich scheen. Ekj weet, ons jeit daut nich scheen. Woa wie daut rutbrinjen, waut doa es, daut daut vejäft kaun sennen, daut kaun oppjeriemt un daut daut wajchjebrocht kaun sennen. Een Dinkj, waut ons foaken em Stich stonen deit, daut wie aundre vejäwen doonen, es wie moaken, wie doonen daut wiet un breet von räden, waut de Weedoag en ons Läwen es. Soo ekj jleew, wan wie eenen Mensch wellen vejäwen, dan sell wie onse Weedoag, dee waut see han jäajen ons jedonen, soo plietsch hoolen aus mäajlich. Wan derch onse Pludarie jiede Persoon en Mexiko, Bolivia, Kanada un Europe weet von de Weedoag, waut en ons Läwen es, dan es onse Gloowen, onse Sind krakjt soo groot aus de Sind, waut jäajen ons jedonen es. Daut moakt daut meist onmäajlich, daut de Vejäwunk mäajlich es. Soo, woa wie dan, wan Menschen ons steeten, dan woa wie daut nich wieda vetalen. Jo, daut es noch mol, daut wie motten fa Help froagen. Oba woa wie daut plietsch hoolen, soo to sajen. Daut, wan doa tweschen twee Persoonen waut tweschen es, daut tweschen dee Persoonen daut aules fein jemoakt es. Wan ekj hia daut foaken, wan du bloos wist, waut dee Persoon jedonen haud, dan wudd jie dee goot aunseenen. Wuarom wudd wie soont sajen? Wuarom wudd wie von aundre pludren, waut fa een schlajchta Mensch daut es? Woa wie leewa daut, waut tweschen twee Persoonen es, woa wie daut äwa rein moaken, dan daut äwa Sied brinjen. Een aundret von de Vejäwunk es, woa wie daut begrowen. Wan Jesus Christus fa onse Sind stoawen deed, daut waut em Grauf gonen deed, daut bleef em Grauf. Wan Jesus Christus oppstonen deed vom Doot to daut niee Läwen, de Sind kjeem nich mea aun met. Onse Sinden sent en de Grauf, wua Jesus Christus wort begroft. Well wie dan, wan wie eene Persoon vejäwen doonen, well wie de Sind em Grauf loten? Well wie de Sind doa toch loten? Väle Menschen sajen: "Ekj hab eene Persoon vejäft, oba ekj hab noch väl jäajen dee Persoon." Daut es onmäajlich. Wan wie eenen Mensch vejäwen doonen, wie kjennen nich de Bettanis loten äwahaunt han en ons Läwen. Soo, wan wie von dise Vesöhnunk räden doonen dan, waut es dan de end goal, soo to sajen? Waut es de Ziel, to waut wie gonen? Un daut es Eenichkjeit. Doa sent väle Dinja en onse Kjoakj, en ons Läwen, waut tweschen ons kaun komen, wua de Eenichkjeit nich mäajlich es. Oba derch waut Jesus Christus jedonen haft, derch woo wie veseent sent met Gott, un derch woo wie veseent kjennen sennen met aundre, es daut mäajlich, daut wie de Eenichkjeit kjennen han, soo aus eene Kjoakj. Un onse Eenichkjeit es nich, daut wie woaren emma eenen aundren jlikjen. Onse Eenichkjeit es nich, daut doa nich Trubbel sent. Onse Eenichkjeit es, wie sent vebungen met dise Bootschoft, waut Jesus Christus haft ons jejäft, woo Menschen kjennen veseent sennen met Gott. Un daut sent de näakjste Varschen, 20 un 21. 20. Varsch sajcht en, dit es en 2. Korinta Kapitel 5: "Doawäajen sent wie nu Christus siene Veträda fa dise Bootschoft." Waut fa eene Bootschoft rät hee hia von? Hee rät von de Bootschoft, daut wie aus Menschen kjennen veseent sennen met Gott. Wie sent siene Veträda. Waut es een Veträda? En Enjelsch steit daut Ambassador äwasat. Wie weeten, daut wan du een Launt, een President ooda een Prime Minister ooda een Kjennich een Veträda schekjen deed, hee es soona, waut en aundret Launt nengonen deed un deed strieden fa dän Kjennich ooda President. Toom Biespel, wan wie aus Kanada wudden een Veträda schekjen no Mexiko, en Mexiko, de Veträda, waut von Kanada es, dee wudd strieden fa Kanada. Dee wudd en Mexiko fa Kanada strieden. Dee wudd proowen, derch jewesse Wäaj de Bootschoft, soo to sajen, wäa wie aus een Rikj sent, fa ons enstonen. Daut es, waut wie fa dise Welt sent. Ons Heim es nich bloos hia. Ons Heim es em Himmel. Daut es, wua Tus es fa ons. Un wie sent nu jekomen aus een Veträda fa dän Tus. Un dee Tus es ons, wiels wie veseent sent derch Jesus Christus. Un wie sent dan een Veträda fa Jesus. Un dit es, wuarom ekj een grooten Poat nämen deed von Veseenunk räden tweschen Menschen. Wie kjennen nich een Veträda sennen fa Jesus Christus siene Veseenunk, wan wie nich wellich sent, daut wie veseent sent met eenen aundren? Doa es kjeen jratra Bewies, daut dise Veseenunk schaufen deit, soo to sajen, aus daut et schaufen deit tweschen Christen. Wan wie sajen, dise Bootschoft schauft, un dan Menschen kjennen seenen, daut tweschen Christen, waut veleicht ieescht twei wieren, nu es de Veseenunk mäajlich un de Veseenunk es passieet, dan kjennen see daut seenen, dise Bootschoft, dee haft Krauft. Wäa ieescht Fient wia, sent nu Frind. Wäa ieescht wiet utenaunda wieren, sent nu Frind. Wäa weinich en common han, soo to sajen, sent nu eent en Jesus Christus. Un wan de Welt daut seenen deit, dan sent see een Biespel von dise Bootschoft. Dan kjennen see uk seenen, woo see kjennen dise Veseenunk han met Jesus Christus. En 1. Johanes, daut latste Poat von Kapitel 4, de 17. Varsch, sajcht et dit: Wiels soo aus hee wia, soo läw wie uk en dise Welt. En de Enjelsche deit et äwasaten: In this world we are like Jesus. En dise Welt sent wie soo aus Jesus Christus. De Welt, dee sitt ons, soo aus wie läwen, un wie sent een Väabilt von dise Veseenunk. Un wan see daut seenen, dan seenen see uk, woo Jesus well daut doonen. Soo, wie sent een niea Mensch derch Jesus Christus. Un dan daut näakjste Poat, un 20 sajcht: Soo pracha wie junt en Christus siene Städ. Lot junt met Gott veseenen. Lot junt met Gott veseenen. Ekj jleew, fa väle von ons, wie weeten, daut wie sellen een Veträda sennen fa Jesus Christus. Wie haben een Velangen, daut Evangelium mettodeelen met aundre. Waut Dries jesajcht, wie haben Bettanis un feine Jemeenschoft en ons Läwen, waut ons trigjhoolen deit. Un wan wie de Jemeenschoft, waut twei es, wan wie dee woaren veseenen, wan wie veseenen woaren sennen en dee Jemeenschoft, ekj hab gaunz vollen Gloowen, daut Gott woat ons aus Christen een jratra Wajch brucken, daut wie kjennen een grootet Licht sennen to dise Welt. Doa es nuscht oajch met Jesus Christus siene Bootschoft. De Bootschoft es eene besondre groote Bootschoft. De Evangelium, woo Jesus haft Menschen jerat, derch waut hee opp däm Kjriez deed, un haft nieet Läwen jäwen deed, derch waut, daut hee vom Grauf oppstonen deed, es eene besondre Bootschoft. Oba daut fält, daut de Veträda, de Prädjasch von de Bootschoft, em rajchten Stonen sent met Gott un uk met eenen aundren. Soo, waut es dise Bootschoft? 21 sajcht: Un dit es daut Evangelium. Gott muak dän, dee von kjeene Sind wist, en onse Städ to Sind, daut wie derch am ver Gott jerajcht woaren. Soo aus daut ver am jellen deit. Jesus wort Sind en onse Städ. Hee neem aul onse Sind aun sikj selfst, daut wie kunnen Vejäwunk kjrieen von onse Sinden. Un dan, wiels hee onse Sind vejäft haft, sent wie ver Gott jerajcht. Wan wie woaren een aundren de Sind vejäwen, dan woat de Jemeenschoft wada foadich. Wan wie moaken ons selfst opp met aundre Persoonen, dan es daut foadich. Soo ekj wudd vondoag, wan wie von dise Varschen denkjen doonen, latsten Sindach säd wie, woo de niee Jeburt en ons schaufen deit. See wie daut dit erschaufen deit en ons, enne Endanis. Wan wie räden väl von de Vesöhnunk, waut wie tweschen ons un Gott haben, bewiest daut sikj en ons ieejnet Läwen? Doo wie met, woo wie met aundre Menschen omgonen, bewiesen daut Jesus Christus werkjlich jiede Persoon aunnämen deit? Ooda well wie ons bloos vesöhnen met soone, waut wie jlikjen? Un wan wie ons vesöhnen doonen met aundre Menschen, well wie wieda en de Vesöhnunk läwen? Well wie ons nich loten kjliene Dinja de Jemeenschoft wada twei moaken? Ekj weet, äwa de latste 2 Joa es daut schwoa jewast, de Jemeenschoft haben met aundre Menschen, soo aus wie daut wullen. Un wie haben nich de Jemeenschoft, de Vehältnis kunt haben met een aundren, soo aus ons fälen deit. Un daut es een Prädja, een Dinkj, waut ekj beobachten doo en onse Kjoakj, es ons fält Vesöhnunk. Nich bloos fa soone Dinja, waut ons schlemm sent, oba uk Vesöhnunk, wäajen wie nich soo väl sent toop jewast aus waut wie wullen. Ekj well ons aus eene dietsche Aundacht besondasch aunroopen. Wan doa waut tweschen ons un eene aundre Persoon es, well wie daut nich veschlapen, well wie daut äwareen moaken. Wan wie weeten, wie haben een Fäla jemoakt, wan wie jäajen eene aundre Persoon jesindicht haben, well wie daut nich aufschlapen bat morjen, äwamorjen ooda näakjste Wäakj. Well wie daut vondoag äwareen moaken. Wäa von junt woaren hia sitten vondoag un jie weeten, Gott roopt junt aun vondoag. Well wie daut nich veschlapen. Well wie daut vondoag doonen. Un fa väle von ons es de Vesöhnunk nich mäajlich. Well wie daut dan no Jesus brinjen. Hee weet, waut aungonen deit, un hee drajcht onse Load. Well wie schluten met een Jebäd. Jesus Christus, vondoag de Bootschoft es en jewesse Wies ons veleicht schwoa, wäajen wie weeten, daut wie komen foaken kort. Wie seenen, Gott, daut du hast ons vejäft. Wie seenen, daut du hast ons veseent met Gott. Un wie seenen uk, daut wie sellen ons veseenen met aundre. Gott, vondoag, wan de Menschen en besonda en dise Bootschoft sent, en dise Aundacht sent, waut hia vondoag sitten doonen un nich de Jemeenschoft haben met een aundren, waut see sellen, Gott, ekj bäd, daut du woascht doa schaufen, daut see kjennen de Vesöhnunk finjen. Jesus Christus, wie sellen vondoag wada dankscheen sennen fa woo du ons jerat hast, woo du hast ons aus een Veträda aunjestalt. Gott, ekj bäd, daut du woascht ons Jnod, Energie un Leew schenkjen, daut wie dise Bootschoft kjennen wiet un breet vespreeden. Wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen.